Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Pa, nacha neingailut nau, neilungset nau. Mihem keima ho gelkhel lampi a nangailutna, nalungsetna nangman neichan jal uva, na angsunga kipa thu kaseina ho ahin. Pa, anoi langa counseling ahin, insunga nalhacha nu nadamlou teu taopehna ahin, chukit le nampi taona ahin, ngailut te bukim lou ho, Hepa, ka program te ho, kamankhomna ding te ho naboncha, Hepa, nangman neipuihui uva, nangman lolhing tah a neicheisah diu ngaicha kathumna kataona te ho lungset a eisanpeh uvin tia hetna chu thisan mantam tah a eilhatdoh u Nazareth Jesu namin a kahung taokhom uve. Amen. Tun program aban hana chalui tin Pathen vahchoi la sa dingin nungah Jennifer aman Pathen vahchoi la hinsan tin aman ahinsah sunga collection jong dolkhom dingin nungah ho collection hin dol leu chun phante, tun vahchoi la sa dingin nungah Jennifer ama phat napiu te. Pathen vahchoi la tanglouvin vahchoi inge ti kahin sah ding ahi. Tanglouvin vahchoi inge, eingailutna chunglanga banjah in vahchoi la sange, thima kaum laiya eihuhdoh pa chu, tanglouvin vahchoi inge, eingailutna. la sah don teu Pathen chang chin phatthei boh pi tau hen. Kipa umin Pathen vahchoi la ngeitah in sapi u hinna Jennifer ama chunga kipa thu seiyuvin, ama jalin Pa Pathen thangvah na ipiuve. Tuin tunia ngailut te bukim lou ho taona program amaho phat ipedoh taute. Kipa umin, amasapen in hitobang phat pha eipeu Pathen thangvahna amasapen in kahin pe in, chule ja umtah nu le pa te, chuteng le lamkai ho jouse, hiche lai muna hung lha jouse, nabonchau chunga kipa thu amasapen in kahin sei in, hiche lai muna hi tou dinga jong lhing jou kakisa poi, ajeh chu kamasanga conduct pa chun abonin hin po jing le navah ding ahin. Keiho hi hetsau ma bangin anoh phah cheh chu ti tobang khat hi aum jin. Hijongle mihem mitvet dingin ningtel um le ahiloule noh phah hijongle lhagao mitvetna nin vet jeh uva chulai muna hung tou thei kahi ti hi kahen, Pathen kathangvah e. Tuni hi first Saturday nisih le taona kimang hi tuni hi kahet khel lou le tukum a dinga agup vei channa hitan. Gup vei chan eihin puilhung u Pathen thangvahna eipeh kit uvin. Conductor hile nungah Naosi kei kahung hitan. Bible sim ding Pa Thangboi and nungah Kimneo hung hi ding ahin. Lasa ding hi Nu Boinu hung hi ding ahin, Nu Boinu hi, Nu Boinu le Pa Gogo hung hi ding ahin. Nu Boinu hi adamlou jeh in, apauvin ahin khel ding ahi, Pa Haodia vin ahin khel ding ahi ti eihin hetsah jeh in, keiman kahin hetsah kit hintin. Tuni phat eimanpi diu tilkhouna thu Pastor Thangneo hung hi ding ahin. Ipi hijongle amasapen in program a ana chal u hitin. Bible sim ding Pa Thangboi le nungah Kimneo phat nape taute. Ecclesiastes bung 11 chang 9. Vo gollhang, nakhangdon laiyin kipah in, nakhangdon lai nikhon nalungthim in kitilkhou jing jingin. Nalungin deilam lama vah le namit teni navet nom nom ve jingin. Amavang thil hijat chunga jong Pathen in thutanna muna napuilut tei ding ahi ti kihethem in. Manmo tah a isimdoh jongle Pathen phattheiboh peh tauhen. Corinth thot khatna bung 13, chang 12, 13 in sim inge. Ijeh inem itile tua hi eihon phatvet sunga kichen louva imu u ahi. Chuteng vangle kimaito a imu ding u ahi. Tun vang kahet akim poi. Chuteng vangle eihet kim soh banga hi kahet kim soh ding ahi. Tun tahsan, kinep, ngailut hicheng thum hi aumin, ahin hicheng lah a chun ngailut hi achungnung pen e. Pathen thangvah in tan, kipah e. Kipa umin, Bible theng eisimdoh peh teu niu chunga Pakai minin avelin kipa thu iphong kit uvin. Tuhin abanin nachal u hitin, thu tam seilouva program hi aban bana kahin chal ding ahi jengin, ajeh chu conduct hi thu itam seile mi vetnom kichang lou ahin na. Hijeh a chu itona mun chet chet na hi thilbol ngaiyin. Ipi jongle tuhin lasa ding hi ijou a kasei ma bangin, Pa Haoneo le Pa Gogo phat ana peu tin. Amasa penpen ding hung masa hon in lang, nukhah penpen chu ima jouse suhtup san na kikoi kit hon tale chun phante. Hello. Hallelujah. Amen. Hallelujah. U Thanglal umlou kan chance kilan. Ama um ji le. Pathen apha in hitobang phat pha a eimusah uva vahchoi late sa thei dinga Pathen eigon jeh in hatchungnung Pathen chu avel in thangvahna ipeuvin ahi. Mi keima mimol pen jing jongleng, nulam a la chanu kana sem dan kha chu kachu hin sang kate. Kuki nam chunga thilsoh kidang hung soh, van a konin Pathen in alhachan u. Itah in mangcha in ngailutna natoh, nampi Pathen kouna mun CMFTI. Jon jing o te, i Pathen kouna mun. Ngailut o kisana mun, CMFTI. Tahsa le lhagao damna mun, tahsa le lhagao phattheichanna mun ahi. Mitcho albai ho le chatmona kong ho, ngailutna nei tah a navat kol jing in, Pathen lunglhaina changin ngailutna natohna, i nampi vang Pathen kiphutna hitai. Jon jing o te, i Pathen kouna mun. Ngailut o kisana mun, CMFTI. Tahsa le lhagao damna mun, tahsa le lhagao phattheichanna mun ahi. Henu mite sei, seinan chang jongle chun, i nam mite ngailutna nanei jal a, taona mitlhi long pumin, lung lam a chom lou, naman jal in, i chung Pathen phattheibohna chan. Jon jing o te, i Pathen kouna mun. Ngailut o kisana mun, CMFTI. Tahsa le lhagao damna mun, tahsa le lhagao phattheichanna mun ahi. I nam sung lhagao mangthai ho gelkhoh lou, houna cha a chingna thim tampi lah a, amol pen lhacha nahi, Pathen mancha nahi e, i Pa in koi khangdong ten kakithang-atpi uve. Jon jing o te, i Pathen kouna mun. Ngailut o kisana mun, CMFTI. Tahsa le lhagao damna mun, tahsa le lhagao phattheichanna lam ahi. Khanghoi lai khangdong tamtah mangthai ding ho, alhagao huhhinga um theina ding, hinna lampia napui un, khangdongte neihuhdoh un, kipah in kavahchoi e, O loupi pen Pathen. Jon jing ute, i Pathen kouna mun, ngailut o kijana mun, GMFDI. Tahsa le lhagao damna mun, tahsa le lhagao phattheichanna mun ahi. Avahchoina sanga Pathen tamtah in malsom peh tauhen. Pathen vahchoina dingin la akisai, la akisai ti la chun sang e. La akisai, la akisai, la akisai, leiset mihem koiman sa thei ponte, chunglam a kipana la sa ho ho, a leiset hinkho uva, ei jal a genthei thu ho ahiuve eiti. Tahsa dammon ka um e khun lai chunga, ka tahsa hi alhasam e. Kei dei bang hithei le ka hinkho, leiset hi dalha a, Pa koma choldo dingin ka che nom ta e. La sa dingin, la akisai, la akisai, leiset mihem koiman sa thei ponte, chunglam a kipana la sa ho ho, a leiset hinkho uva, ei jal a genthei thu ho ahiuve eiti. vahchoi la asauve. La akisai, la akisai, leiset mihem koiman sa thei ponte, chunglam a kipana la sauve, a leiset hinkho uva, deijal a genthei thu ho ahiuve eiti. La akisai, la akisai, leiset mihem koiman sa thei ponte, chunglam a kipana la sauve, a leiset hinkho uva, deijal a genthei thu ho ahiuve eiti. Pathen in avahchoi la isah u boncha ding phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Kipa um lheh jingin Pathen vahchoi la ngainom um tahtah Pa Haoneo val kon ahin, chuteng le Pa Gokova kon ahin. Ina ngailhauvin, amani jal in Pathen in thangvah uvin. Tua hi program ban ina chal kit diu ahitan, tilkhouna thu eiseipeh diu tunia hi Pastor Thangneo ahin. Ama hin phat ahin lah ding le achaichan ahin lah ding ahitan. Chumasang chun, mitcho elbai te ho, tuni taona item khat kapeh nom in. Kapeh nom chu ipi ham ti ahile, mitcho elbai ahilouleh, mimo iti teng le hin, ngaihah lheh jongle mimo chu mimo kijing in na. Hijeh chun tuni hin ahung kikhom nu le pa, u le nao te ho jouse koma kasei nom pen tah chu, taona item a, achaina lang le Pastor Thangneo in ahin bol tha dinga katepna nom chu ahile. Tuni hin, mitcho elbai te ho jouse a dingin, damtheina ahilouleh, ipi ham tahsa hat jou louna jat chom chom hi akinei in, khomu lou hon jong lhahsamna jat chom anei, ache thei lou hon jong jat chom sei thei lou tampi tah akinei in, keiho personal ahin, keiho a dingin, khatvei, Pathen koma taona nei manpeh uvin ti hi kan request nom ahin. Phat chomcha conduct kahin pohna sunga chu, phat mi lah a kadin khah louna sot tan kei jong hi kakisong lel lheh jing in jeh chun kahin bolkhel jong um maithei hin, chu chu Pakai min in nei ngaidam uvin lang. Tuhin Pastor Thangneo amun le phat lut in nakou taute. 12 minute 2 hung kitoh chet e. Nidang toh kabang thim hih in kati pa chu, nampi taokhom nau nisih in, ijo chan in tamjo ana kiding in, ahin ngailut ibukim lou ho toh taokhom nikho a khatvei kalhah apatna chu 2023 June lha sunga chun taokhomna Saturday khatvei kisukhom uvin. Hichea chu evangelist in phat amanna, mipi chu kikhom hilouvin, amaho toh adang cheng chu kikhom khom ahin. Chunia chu kei chun eiho bang bang a kigel chu. Ahile first line a tou, chel a tou sese mi nga mi gup chu evangelist introduction an bol a, aban aban a chu hi amitcho ahi ve tile, amaho chun eimu dan a kana gel ahin. Mitcho ngan ana hiuvin, khomu lou ngan ana hiuvin. Hiche nikho chun nasatah in kalungthim a Pathen eihoupi in. Khatvei ka phone number neipouvin, Pastor Mangboi through in chun phat khat naman ding ahi tin pilha tam chu kahe tapon, in gong uvin, in houpi in, Pastor Mangboi in, ibukim lou hon nang number neilou jeh a chu kei in ngansei u hi kahin sei ahi tile, hichea chun conduct ho toh kakijah to talou jeh uvin chun, mi chom phone kahin bol, kihoumat theilou jeh a chom kana gong tauve tin. Ahung che, ahung che nei le, kahinkho sunga dinga Pathen lhacha khat hina a, ibukim lou ho toh taokhomna khatvei last Saturday masapen taokhomna, ibukim lou taokhomna a chun nunung pen a chun Evangelist nu le Vahsi in, nungah Vahsi in, Pastor Thangneo chu phat peuvin kit teng le an tiu le. Achea chu lhakhat la hung che kit ahitan, in jong ana kiheimil taba kium. Ahung che, hung che in tuni nikho ken jong Pathen jal a tuni taokhomna nampi taokhom u hijongle, ngailut tibukim lou ho panlahna muna nikho tum khat amaho jong chan ineisah uva, amaho toh itaokhom nikho uva, kei a dinga jong taona lamkai masapen a Pathen a kona chanvou kachan jeh in Pa Pathen kathangvah in ahi. Ministry lamkai ho jouse chunga jong, naote disable ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, tunin atumbeh in amaho kangailutna, kajana, tunin salam chibai kahin bol soh kei uve. Tunia ithupi dinguva kahin lhen chu maicham thilto, maicham thilto ti hi thupi uva kahin lhen ahin, hiche masanga thunep noi tobangin, gal laitah a niseh a lhagao gal sat ihi jeh uvin chun, gal kon jing ihi jeh uvin chun, point khat le ni hin sei masang katin. Pakaiyin tu chunga atahsan ho hi isei uvin, a-o jahsah langa koi toh eitekah uvam tile mitheng Paul toh eitekah uve. Tahsanna langa koi toh eitekah uvam ti ahile, ipu lui u Abraham toh eitekah uve. Hallelujah. Khang som phatthei idonna dinguva eiho khang masapen hiu chu Abraham khang, Abraham toh tekah khang masa chu ihiuve. Itu ichaten khang som hi ahin man diu ahi. Hiche dinga eiho khang masapen ihiuve. Hiche khang sunga Pakaiyin ipu lui u Abraham toh eitekah nau chu, ipu lui u Abraham chun akhatna a, nagam leiset, naphung nachang, na inko dalhan ti chu Pathen in milim hou ho lah a kon ahin koudoh tai. Abana chun Pakaiyin ipi ahin pe kit am? Nasopipa Lot toh jong nakikhen angai ati. Hichun gam ahung kihom lhonin, solam nakilhen le kin lhumlam, chunglam nakilhen le kin noilam, kakilhen ding ahi ti chu. Nakijit hei le, kei kakivei hei ding ahi ati. Asopipa Lot, na inko dalhan ati bangin, a inko jong chu ahin dalhah theng nailou ahi. Lot toh jong chu ahung kikhen in, Pakaiyin khonungin phatthei ahin boh in ahi. Hallelujah. Hia tunia Pathen in hiche gal hi eikou nau hin, hiche sunga hin, milim hou, koubru hou, Shiva hou, vantil gilou ho joh, thilha leng ho joh hou, ho a kona chun, Pathen in, Ur khopi, Chaldea gam a konin chun Pathen Abraham akoudoh bangin, Pathen eiho jong eihin koudoh tauve. Hallelujah. Gamgi eise khanpi uvin, tunia Pathen houcheh sopi, ama houcheh, hingjing Pathen houcheh, ibete ho, isopi ho toh tuhin Pathen in ikhan thengna dinguvin gal ahung um kit tan ahi. Hallelujah. Pathen namlhan mongmong, acha mongmong hijeh uva chu, Pathen houkhom cheh jongle hon, chan inei khom theilou diu ahi. Hallelujah. Milim hou ho toh chan kinei khom theilou ding ahin, nu sung peng khat Esau le Jacob ahi lhon vanga Pakaiyin, keiman Jacob kangailun, Esau vang kahot ahi ati. Hallelujah. Hia tunia Abraham le Lot akhan theng banga, hiche gal nina pa hi Pathen in, ama cha mongmong, alhan ihi mongmong photchetna dinga Pathen in, Lot le Abraham akhan banga, gam jong, ami jong ahin khan theng kit ding ahi. Hallelujah. Kouno ja ho jouse hampha hidiu ahi. Ur khopia konin phai Imphal turpi chu Pathen in eidalhahsah tauve. Tua hi Lot toh jong kikhan theng hung ngai nalai ding. Hiche hi tutua inampiu dinmuna, lhagao thua Abraham toh Pakaiyin eitekahna chung uva iseiu ahi. Hijeh in Pakaiyin thil jouse avetto chet in, akhang akhangin ipu lui u Abraham jong chu aphat phat in, akum kum in ahin pui, ahin pui in ahi. Hiche banga tunia, ipu lui u Abraham Pakaiyin ahin puina a chun, abol ding, dalhah ding. Anina a chu, ipi ham, tanlhah ding, chep kitan in. Athumna a chun, nachapa maicham a toh in. Tunia maicham thilto thu hi, ithupi dinguva kahin lhen ahin, hiche masanga hin maicham thudol a hin, imu bang uvin maicham sem masapen chu, Bible a imu uvin, ipu Noah, ama khang sunga nolna beipa, Noah twi 4000 a kona Pathen in, a insung mi, mi get sese toh ana huhdoh pa, ama chu, Pakaiyin ahuhdoh kipah behseh in, Gancha theng lah a kon le, aban le, vacha theng lah a konin, pumgo thilto maicham asem e atin. Hiche agimnam chu Pathen aja tan ahile, ataona chu asanpeh tai. Hallelujah. Maicham sem masapen, maicham kisansah masapen. Gan a vacha a maicham sem masapen pa chu ahi. Hiche masangin maicham thilto ana toh masapen, offering ana toh masapen chu heve. Mi masa teni, Cain le Abel amanin ana toh lhon. Khat pan alou suh ho lah a, aga atoh in. Alou suh ho lah a atoh in. Abel in vang chun, akelngoi chin ho lah a, akelngoi suh masapen ho lah a, athao penpen atoh in. Pathen in koi maicham thilto chu asan jo am? Koi a jo asan am? Abel a jo asang tan ahi. Hallelujah. Hia Pathen in athilto a jong chun Pathen ana ven ahi. Semtil a kona, hitia thil hi khangkhang ahung che. Tuni nikho a, ithupi ding uva, maicham thilto itona dinga chu, amun hung ngai masapen ahi. Maicham bolna ding mun ngai. Maicham chu mun jouse a kisem theilou hin, mun theng ngaicha ahi. Hallelujah. Hin i Pau Pathen in, tuni nikho in, eihon nampi maicham mun theng ipeh masang uvin, malai pi le pu mi masa ho jong maicham mun ding ana pen ahi. Mun jouse amahon adei diuva maicham akisem diuva phal pon ahi. Pathen akoupeh nau mun aum in ahi. Ipu Abraham a jong hin veleu hen, maicham nivei sem ahi. Abraham ahi a chun maicham khatvei sem in, chuchu Pathen akidoh a, ipi kasem ding ham tia Pathen akidoh ahi. Ama Abraham tia amin ahung kikhel jouvin, ama maicham sem ding hi Pathen in athilto ding hi aman asei tapon, Pathen in bol in ati. Eiho nampi jong tunia Pathen in eikou masang uva, eimaho deidei a, Pathen hitin kilhei le, maicham hitin kisem le, Pathen tia ina hou u hin, tun vang eimaho deidei a Pathen maicham sem ding eiphal tapouvin ahi. Ama thupeh dungjuia maicham sem dinga Pathen eikou u ahitai. Kukite hi Pathen oija masang uva, imin u hi Kuki ahin, Pathen eivil jouvin, Israel Kuki ti jong eikou pouve, kacha tin eikou uve. Hallelujah. Kacha tia eikou. Hia Kuki min iput lai uva imaicham sem u toh, kacha tia Pathen in, Pathen chate tia eimin vo jou uva imaicham sem u hi alamdan akikhel ngai in ahi. Hin Pakai in ipu lui Abraham chu aw anjahsah in, vana kona vantil theng in anhoupi sah tan. Nataikui a kon mong mong a nagou lou ding keiman cha kapeh ding nahi. Ahsi ho avetsah kit in polam a, ven, ahsi jat khu nasim jou vem, ahsi jat nasun napah hung pha ding ahi. Abraham hiche chu Pathen kamchang chu atahsan det chah khe tan ahile, hiche atahsan chu ama dingin chonphat in kisim tan ahi. Hallelujah. Ahile hilai a chun Pathen in hiche gam jong hi nalo ding ahi ati ta chu. Hiche gam jong hi kalosah ding nahi ati phat in Abraham thanom lheh jeng ahivangin, Pakai kalo mong mong ding ahile, ipi chu kabol ding ham na, ipi chu aphotchetna hiding ham? Gideon banga chu melchihna ahol chu. Ipu lui Abraham chu melchihna ahol tan, hiche gam kalona dinga chu ipi ham kabol ding, Pathen in adong tan ahile, maicham kum 3 lhing, bongla khatna, abana kella kum 3 lhing, abana kelchal kum 3, kum 3, kum 3 lhing sangin, gancha thum toh abana chun vahui nou khat toh chun vapal nou khat, vacha ni, abona nga, hicheng hi nasem ding ahi. Pathen asei bang chu asem tan, maicham thil a chun atoh tan, ahivangin Abraham maicham ahin suboh tan, muthong kikhom tan, nilhah lam hung phat in eimut soh tan, angui tan ahile, chua chun muthim langkhat ahin jinkhum tan. Tuchung thuphon a Pakai in asei in, napu lui u Abraham in kamaicham asuhboh jeh in, asun apah te kum 400 mi gam a aga khupem lo tauve ati chu. Inam u kum 100 Christian ihi nung uvin maicham isuhboh jeh uva ichung uva gal um ahi. Pathen maicham suhboh thei pon. Pathen kihou tah, hingjing Pathen kihou tah a, maicham kisem a houin kisa, ibola hitobang gal um a, i houin u mang ham, maicham i suhboh jeh u ahi. Pakai maicham houin i suhboh jeh u ahi. Sa theng, sa theng lou i khan lou jeh u ahi. Vacha theng le theng lou, i pu Noah banga i khan lou jeh u ahi. Sum theng le theng lou khan talouva, sum ei phot le maicham houin a lah kha jeh uva, Pakai in a houin pumpum a suhmang thei tan ahi. Pathen o i jah masang uva maicham semdol chu chu ahi. Hin i pu Abraham in jong gancha chu ana toh nungin, atu ason, khangson, athi ding chan gei Pathen aseipeh tan. Teh vang nateh thi ding ahi, ahinla nasoh napa hi mi gam a gakhu pem uva, kum 400, khang li sunga, mi noiya soh a ga um diu ahitai. Khang li jou le vang keiman henge, haosa tah kahin puidoh ding ati. Tunia Pakai in maicham semna dinga maicham mun ahin deilhen in, i pu Abraham dinga chu kakikoi ji tengle, gam leiset phung le chang chu dalhah chu beithou nalai. Anina pa jong cheptan lhah jong chu, teh nung jongle chun thohhah thou ding jongle, chu jong chu abeidom e. Ahinla, chapa changkhat sea ahin, angailut tah, aji Sarah an ahin, ache akhaipi, Isaac maicham a hin to ding kiti chu hah mong mong ahi. Hiche thil vang hi mihem a dinga chu thil hahsa pen mong mong chu ahitai. A-it tah, angailut tah chapa chu to dinga Pathen in, hiva chun mun jouse, mol jouse alheng poi, lhang jouse alheng poi, Pakai in Moria lhanga ati khalkhal in ahi. Hallelujah. Moria lhanga keiman mol khat chu kahin koipeh ding, hiche muna chu nato ding ahi, hinalai hi. A insunga to jeng thei ahi. A compound sunga to jeng thei ahi. Akho sunga chu khopa mong khat a to jeng thei. Ahinla Pathen in adeilhen mun aum in ahi. Ni thum lampi a che teitei ngai in ahi. Ni thum najot ding ahi atin ahi. Aman asanga ana kipoh in, asoh gollhang ni toh akilhon tan ahi. Ni thum lam ajot uvin, ani thum lhin ni in gollhang ni toh asanga ana dalhai. Ama toh achapa thil thum, khatna ipi poh tauvam? Thinglom akipoh lhon in, mei, chule chemcha akiken lhon in, ache lhon tan ahi. Hilai a chun Pathen in mol chu ahin koipeh tan, hiche mun ding ahi ti chu, ni thum lhin a jong chu gamla thim nalai ati chu, aphahna ding han mun ding jong chu. Ahin, Moria lhang, Pathen lhang theng, hiche mun theng chu Pathen in mun theng ding alhenpeh ahi jeh chun, mol jouse a Pathen umna jongle Pakai in alhenpeh mun, akiphonna mun, mun theng alhen um jeh chun, Pathen in Moria lhang, Pathen lhang, mun theng a chun Pathen in hilai mun a hi nato ding ahi ati tan ahi. Abana chun Pakai in ipu lui u Mosi jong chu Pathen in mol jouse ahoupi poi, Pathen ama toh kihouna ding mun theng, Sinai mol, lhang mol chu ana pen ahi. Hallelujah. Mun jouse a Mosi ahoupi pi pon ahi. Ahoupina ding mun, mun theng dinga alhen mun aum in ahi. Israel te Pakai in achung uva phu alah a, David in census ahin bol a, mi tamjeh a hung kisun pan Satan lhep lah um chunga chun hiche maicham semna dinga hitobang natna hi, suhmangna, natgimna, thohgimna alhun a, asuhtangna dinga chun Pakai in na compound a bol in ati poi. Lengpa David chu Pathen adeilhen mun, hiche mun mong mong a nabol ding ahi ti mun akoipeh um in ahi. Hin tuni nikho in mi masa ho jong Pathen mun theng ana lhenpeh bangin, tunin nang le kei jong Pathen in mun theng eipeh uve. Hallelujah. Hiche mun chu masapen in maicham thilto iluidoh masang uvin amun pa chu tuchung Pathen Lhagao vin eiseipeh bang uvin ana phongdoh masa ute. Hin sim kate. Luke bung 4, Luke bung 4 chang 25, Pathen thu hingin eina pehsa u hiche hi. Ahivangin tahbeh a najah uva kasei ahi. Elijah nikho laiya van akikha a, kum 3 le lha 6 gam jouse a akel lhah chun Israel a meithai tamtah aumin ahi. Chule adang koima henga Elijah akisol louvin, Sidon gam a Zarephath khoa meithainu henga akisol bouvin ahi. Hallelujah. Meithai sang sang Israel chunga um ahi. Kho jong tamtah um ahi. Ahinla Pathen in lhang jong tamtah ana um ahi. Hiche ho lah a chun agamkai a Sidon gam a, akhoa Zarephath kho a meithainu, midang jong hilou, meithainu in a chun chapa chang khat seh seh nei, amanu in a chun Pathen in asohpa Elijah chu asol tan, availhung tan ahi. Hallelujah. Hiche banga chun tu chunga Pathen eihoupi nauva chun chunia chun eiseipeh uvin, na ngai utin. Pathen kamchang hi nikho in seida tange. Tunia hung ho, kasohpa Elijah banga kahin sol banga, nangho mi vaicha le agenthei alhasam ho koma hiche huhhingna thu hi keiman kasohpa Elijah kalhunsah bangin, meithainu koma kalhunsah bangin, nangho chungin jong achutai. Hallelujah. Hitobang hamphatna chu Israel te bou, meithainu bou chang thei ham tia ahile, tunin eiho jong chang thei tauve. Hallelujah. Iti kipa um hitam. Tunin nangho mi hampha nahiuve. Tunin nangho chihna le hetna kisung ho dingin ngolhoi le manthahna nanei uvin. Ahin nangho lah a anempen le imacha a nagel lou ho, mi nempen ho a nagel ho, mi nempen ho dingin choi-atna le kipana le sochatna nanei tauve, mi hampha nahiuve. Hallelujah. Kum 3 sunga Pathen kiphonna mun, aw kijahna mun ichang tauvin ahi. Chuchu koima dang hilouvin, eiho leitol laitah a, eiho muna Pakai la seikitna ahi. Eitin keima milen le milal ho chunga hung dingin kakikhoh kapoi. Iti keima asangpen a kona, asangpen a pat a kahung kumlhah a, kahung kumlhah ding ham? Anempen virgin a Pathen u kahi. Ajeh chu ahou avai, aching athem, alen aneo, aboncha, ahopna thei dinga keiman mun nuinung pen kalhen ji ahi. Tunin aching athem ho lheng leng, keima a kona thilbol ahi, ti sanga, ama chihna nakoi thupi joh ding jeh uvin, asang, alen, aching, athem ho lheng louva, hiche lai mun nuinunga joh keima thilbol theina sulanga hung kahi bouve. Hallelujah. Ihamphatnau ikisuhmil jiuvin. Ihamphatnau sang mi hamphatna joh isim jiuvin. Tunin eima hamphatna ikisim got got u. Pakai lhachanu hinkho avetton thei tah. Baba in nikhat chu aseiyin, nu hi pachat umna tah le kaphahlelna tamtah um ahi nge, hijongle hiho lah a in khat sei nge. Pathen koma kipa thu sei ding hi abat ngai poi. Thil khat athum jin, Pathen ahin peh teng le kipa maicham, kipana hi asem teitei, Pathen henga kipa thu sei ding vang hi ahi kha poi ti. Eihon, Pathen in kum hijat sunga thil hijat eibolpeh jong isim kha lou mai thei nei. Niseh a sim thei ngai hin Pakai phatna hi. Niseh a Pakai in sunga thil ijat pha ijat eibolpeh am, eibolpeh bebe ding pa khu ingah uva, eibolpeh sa ho ijat hitam ti isumil jiuvin ahi. Tuni in ngailut tibukim lou ho dinga, leiset damsunga dinga hampha chungnung ihina pau chu Pathen tibukim set bukim kei Pathen in tuni in inampiu le vannoi pumpi a Pathen hina loupina muna dingin Pathen in mun jouse lah a hin ministry sang hijat lah a, houin hijat lah a Pathen in eiho mun eilhenpeh uve. Hallelujah. Gospel Ministry for Disabilities India. Tibukim lou ho kivetkolna mun chu Pathen eilhenpeh uve. Hallelujah. Anoinung pen lheng ji kahi. Athupi mong mong in. Hin Pathen in hiche mun eilhenpeh nauva hin kipa thu nasei utin. Anoinung pen dinga jong Pathen ahi. Sam a chu ivet nai le, Sam 139 chang 14 na a chun, "I am fearfully and wonderfully made." Keima hi kicheh tah le kidang tah a sem kahi ati. Tunin ngailut tibukim lou ho, Pathen in kidang tah a aloupi kiphonna dinga nana sem u ahi. Hallelujah. Ajeh beh a Pathen in mihem jouse hi Pu Benny in Pathen semkhel a nu ati ahi. Pathen koima semkhel pon ahi. Pathen asem to chet, apanna ding nei soh kei a asem ahi. Hallelujah. Na purpose nakihet lou uva ahile chun, henge uicha gancha cha sanga jong chu ima nahi lou ding. Ahin Pathen ajeh nei a mi jouse asem soh kei ahi. Pathen semkhel umlou ahi. Ajeh nei a asem soh kei ahi. Aum jouse ama louva um khat chang umlou. Thilsem jouse aman asem lou khat chang sem umlou pon. Abona ama sem soh kei ahi. Mitso a jong asem ahin, mitha a jong asem ahin, tibukim a jong asem, tibukim lou a jong asem ahi. Abona ama khut sem hi soh kei ahi. Ahin tibukim lou jong chu, John bung 6 chang 3na a chun, mitcho pa chu ihe uve, apen a pat mitcho. Anupa chonset ham, apupa chonset ham, ama chonset ham? Ahipoi, koima chonset jeh ahipoi. Kaloupi kanatoh kiphonna dinga keiman kasem ahi. Hallelujah. Vannoiya mitcho hijat umin, tibukim lou hijat umin, elba hijat umin, nakong chetmo hijat umin, Pathen kiphonna ding khat chang lheng pon ahi. Tuni in, leiset a Jesu alen lai jong mitcho tamtah umna, mitcho jouse kho musah pon ahi. Hiche nikho a chun, hiche Siloam twikul a kisop lhah dinga, bun ngan amansah a, akisop lhah sah pa jong chu Pathen aloupina dinga, ama natoh kiphonna dinga ana sem ahi. Tuni in, Pathen purpose kicheh tah a, Kuki nam a disabilities ho, tibukim lou ho hi Pathen in mi noinung pen vil ji, mi noinung pen dinga Pathen, anem pen dinga jong hope pa Pathen kahi ti photchetna in, leng ho koma, lal ho koma, lamkai ho koma Pathen akiphong pon, mitcho tibukim lou ho muna chun Pathen akiphong tan ahi. Hallelujah. Hiche Pathen hi Pathen tahtah ahi. Mi napei ho, lalutpa, banjal sanga kangailu nai kacha. Nanam in navil poi, nadon poi. Keima kaum nai tipa Pathen ahi. Hallelujah. Kuki nampi Pathen hi tibukim lou ho, meithai ho, chaga ho Pathen tahtah chu ahi. Tibukim lou ho Pathen hi Pathen ho. Ten tuni in, mi noinung pen henga kiphong ji, mun noinung pen a kiphong ji Pathen in kiphonna dinga anlhen hiche ministry adeh in, chuvang kisei bangin nauvin, tibukim lou ho khatna taopiu tin, anina a chun meithai ho inam sunga taopiu te, athumna a chun chaga ho taopiu te. Leiset chunga hi Pathen kimlou ding monga sem ahi. Vangset jong hi, chanei a hamse loi um intin, jinei a hamse loi um intin na. Lam chom chom a hamset vangset chu um soh kei ahi. Ahin Pathen thilgon ngan ahi. Tunia, tibukim lou ngaise kisa ahile, nu le pa bei ho jong chu ngaise kicha mong mong chu. Meithai vetkol ding umlou deh deh chu, achangseh ahing deh deh chu, koi na vetkol ta ding. Ahahna chom chom chu. Ten tuni in, inam sung uva, mi noinung pen ho ngailupa Pathen henga chun, tuni in Pathen in kidang tah a asem, tibukim lou ho, inam sung uva hiche ministry a tibukim lou ho ahin, inam sung uva tibukim lou ho ahin, chule meithai ho ahin, chaga ho ahin, mi noinunga igel ho. Tuni in Pathen loupina amu uva, Pathen aw ajah uva, lhagao a sochatna anei uva, alhagao dinmun, hoilai mun a ding ham ti hi akihet uva, Pathen aw ajah uva, leiset a tibukim lou, alhagao jong ama athah ding chu kichat um pen in ahi. Leiya kim tahih jongle, lhagao beh huhhing a um ding chu deium e. Hijeh chun inam sung uva, tibukim lou ho jouse, meithai ho jouse le, chaga tahtah nupa bei hela sin ding um talou ho, numei pabei ho dingin, mo chengse dingin, alhagao hinkho ding uvin taopiu te, tao te. Upa Mangneo in tu taona hin jopiu hen o. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Pakai, nangin tuni chan geiya nangin neimapui uva. He Pa, vannoi mite hon ima agel lou, He Pa. Kengte chutpha akoi ho, leiset mihem ten man lou lah lou kati ho nangin man thei neisohpeh uva. Hiche lai muna Pakai ka Pathen, nangin mitcho elbai kisetna mun ding nangin mun theng neikoipeh uva. Hiche vah neocha khat chunga chu nangma nahung pansat a. Tengle Pakai ka Pathen, hiche mitcho elbai ho, tunia amaho jal a hi kana mu tundoh thei ding ham jeh in namin theng loupi kathangvah nahi. Kanam sung uva hitabang ngailutna nei thei ding lhacha neikoipeh jeh uvin namin theng loupi kathangvah uve nahi. Kanam pumpi uva tunia Pakai, chagate, gentheite, lungngapna ding neilou, meithai chaga tamtah kanam sung uva um e Pakai. Nangma lungset tah in amaho jong lungmonna lhamonna napeh din nakoma kahin taopeh uve. Kanam pumpi diu le adeh a chulai hung sunga cha le naote, insung mite ho, tibukim lou, ngailut tibukim lou ho dinga kataona ho jouse nangin neisanpeh diuva. Hijeh a chu hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Thulhun lui chu iheuvin, dan, dan ahin. Thilto jong dan um ahin. Gancha to ding mong mong chu nolna bei ti. Nolna bei. Thilto mong mong chu nolna bei hi ngai. Gancha hile, vacha hile, nolna bei a kito ahin. Tuni in, Pakai in, dan thu hitalouvin, ngailutna khang, tu khang hi, lhagao a ngailutna kavilna khang ati tan ahi. Hallelujah! Tibukim, bukim lou, avom akang, Israel le Gentile, dan thu ana khan in, Pakai in hiche dan chu koima huhhing jou talou ding jeh in, hiche dan chu Pakai in anoimang in ngailutna in akhel tan ahi. Hallelujah! Ngailut chun jolal aneipon, ngailut chun khantum anei mong mong tapon, hia chu kum asang asang dan a Juda, Gentiles tia ana kikhenna lhon chu, bangdan chu Pakai in aphilha in, pum ni, mi ni chu khat aso tan ahi. Hallelujah! Mi ni so thei chu, ni chu khat aso chu, ngailut chun aso ahi. Hallelujah! Hin tunin ngailutna khang a, ngailutna in khantum anei talou jeh chun, Pathen in lengho jong avil thei bangin, atun thei bangin, mi nuinung ho jong, tibukim lou ho jong Pathen in avil thei in, tun ding tile tung thei tan ahi. Ipi jeh ham, ngailut Pathen in ngailutna natoh jeh in. Ipi jeh a hilai mun hi Pathen in alhen ham, ngailutna na kitohna mun ahi jeh a alhen ahi. Hallelujah. Ngailut umna ama um in, ngailut umlouna Diabol aum e. Tunia, hilai muna tibukim lou, nadam sung uva nasuhmil lou ding u. Pathen lhacha khat hin hangsan tah a katilkhou nom pen chu, koi nahi nakihet chet diu ahi. Hallelujah. Ibola tibukim louva kisem ham, Pathen aloupi kiphonna dinga nasem ahin. Nadam sunga Pathen ichan a eingailut ham, Pathen nangailutna helouva nathi ding chu kichat um pen ahi. Pathen nangailutna hi ichan mong mong a nangailut ham ti hi tuchung thuphon a aseiyin, kangailutna hi iti seiya nasei jou diu ham? Iti seiya nasei uva, iti tia nate jou diu ham? Nasei u toh, nate u toh chun, hitoh chun nate u khel lampi a chu keiman kangailut nalai ahi ti chu. Te jou pouvin nate ti chu, sei jou pouvin nate ti. Tuni in ngailut tibukim lou ho in, Pathen in nangailut nau, ichan a eingailut ham ti hi, hilang joh hi naha gel diu ahi. Nahinkho sung uva. Inun evangelist nun ipi kei inpi dem ti pa bou bou le, insah inlhang ipi inbolpeh pi dem ti pa bou bou nagel sanga chu, apipen a Pathen in ichan gei a eingailut ham? Pathen in ipi a itibukim louva eina sem ham? Ajeh nakimatdoh ding, Pathen henga nakitao ding. Pathen ngailutna jal a tunia, engham lou hila dan thukhang hila nangho dinga, hilai mun ma hung chan umlou ding ahi. Ngailut khang ahi jeh a, pulpit a napan thei u, lasang napan thei u, conduct a napan thei u. Hiche ipi ham tile Pu PS in vangam quota neipeh uvin ti chu, hiche ngailut quota chu tibukim lou hon tunia nanei khah u ahi. Hallelujah. Ngailut jal a tibukim ho chan chu nanghon nachan thei u ahitai. Hallelujah. Ipi ham Pathen in tibukim louvin nasem pouvin, kidang tah le Pathen in Kijat um, tijat um tah a, kidang tah jat chom hi uva Pathen in ana sem kha u ahi. Hallelujah. Aloupi kiphonna in ana sem kha u ahi. I nam sunga tibukim lou ho eina piu, eisempiu Pa Pathen i thangvah uve. Hallelujah. Kiphonna thei tibukim lou, ina nei kha jeh uvin tibukim lou ho chunga jong Pa Pathen min kipa thu i sei kit uve. Iti vang hampha vangpha hiu tam. Pathen kiphonna mun chu i chang tauve. Tuhin athilto a na lut u tin. Dang tamtah sim pong katin. Agil lai tah hilai bou hi kan sim ding ahi. Genesis bung 22, chang 7. Isaac in apa Abraham jah a, He pa, ati le. Bible jong hi thusim sim a i sim a le ima lou chu. Thuhing sim a i sim teng le, i lunga hin vot jen jen ji. Chipat tah a, Abraham le Isaac kihouna hi na ngai u te. Na chapa toh na kihouna ding tabang gel in lang hile chu. Isaac in apa Abraham jah a, He pa, ati le aman jong, Hoijo kacha, ati. Aman, Vetih, mei le thinglom la aum tan. Pumgo thilto kelngoi hoiba ham. Hallelujah. Athinglom chu Isaac in akipoh in, amei le achemcha chu apan akichoi in achil lhon te, chuvah chun. Nidang a pan maicham asem a, gan akai khalkhal chin gan um tapon ahile, achapan, He pa, he pa. Hoijo, hoijo kacha. Amei le athing aum tan. Athilto, akelngoi hoiba ham. Pathen in tunin eiho a kona a-it pen, adei pen chu Pathen in na sum adei pon ahi, na in mun adei pon ahi. Adei pen chu tunia Pathen in i tahsa u hi ahi. I lhagao u hi ahi, ahinna ahi. Thil dang adei pon. Abraham maicham chet atoh vangin Pathen alunglheisah pon, achapa toh ngam a Pathen asei banga, ipi katoh ding ham, gancha ho chu Pathen akidoh jeh a Pathen aseipeh ahin, Pathen gancha ho chu angen deh pon. Pumgo thilto chu Pathen angeh deh pon. Ahin Pathen adei chu achapa mong mong chu angailut pen. Abraham ama sanga jong angailut jo, a-it jo achapa ahi. Na-it pen, na ngailut pen nachapa toh in alam tan. Athah kon ngel in, Pakai in akham tan, Pakai vantil o in. Khut kilou hel a Pathen nagin jeh a, hitabanga nangman nacha jong that ngam dinga tahsanna Pathen nagin jeh in. Nang vang phatthei kaboh teitei ding nahi ati tan ahi. Hallelujah. Sacrifice, kipeh thengna. Hichu Pathen adei. Achapa mong mong chu athi ding chu Pathen aphal deh pon ahi. Ichan geiya eigin a, ichan geiya kasei eingai a, ichan geiya eitahsan a, ichan geiya Abraham hi eingailut nam, eija ham, eigin ham ti Pathen avet lhah ahi. A pass tan ahi. Hallelujah. Lungsung vepan alungsung chu amu tah jeh in Abraham toh in athah kon in that tahih in atin ahi. Hallelujah. Pathen thupeh dungjuiya chu eiho loi kihile, 13 ho kihile, icha chu kitha gam mang ding tah chu. Sotpi a chu at mai thei tah chu na. Lungning tah in abol in, alap kon tah in Pakai in achemjam chu atuh kit peh tan ahi. Hallelujah. Pehdoh phat ahile, kih phat jong het ngai in, thil jousen phat anei e. Tuhi nampi a dinga taona phat tah ahi, nam sung uva. Nampi a dinga lhagao mei, maicham mei ti phat tah ahi. Hallelujah. Abraham a-it tah chapa ahin tohdoh in, i Houpau i Pathen in vannoi angailut jeh in, ama in thilto, mihem thilto, gancha, uicha toh ngai pon, ama tah in alung le athisan in Calvary maicham a ahung kitoh tan ahi. Hallelujah. Athisan hung toh tan ahi. Tuni in Abraham in achapa pumpi atoh a, Jesu ama tahsa tah a, athisan longa hung kitoh bangin tunin hiche lhagao mei tih dingin Pathen in i nam pumpi eikou tauve. Hallelujah. Maicham thilto dingin, lhagao mei tih dingin Pathen eikou tauve. Gancha uicha toh ding ahilou jeh chun, ahilouleh i thisan u toh ding ahilou jeh chun, koi jousen pan ala thei in ahi. Hallelujah. Hin tunin hiche Lhagao Mei hi ipikhomna diuva, henge ipu u Abraham in khatna chem mei akikan in, thinglom akikan in. Hilai muna itahsau hi thing tobang ahi. Ahung asei ta Beelzebul. Thing chu, mei chu, thing atam chana kong hoi hoi in, akong hoi chana chu an chu min vah ahi tina ahi. Lhagao Mei ti itam chan uva, ami atam chana chu Pathen jah a ilolhin nau hi nai ding, eino min vah ding ahi. Ilhom chan uva chu eino vang min hah jep ding ahi. Min vang hung min thotho ding ahi. Hallelujah. Hia chun Abraham in chem ati bangin, hilai mun hi Pathen in mun thenga eipeu hi toh kilhonin, chemjam kou Jesu hemto chemjam kichoi jin, hilai mun hi Pathen in avantil hatpen Michael vantil angasahna mun ahi. Hallelujah. Ipi jeh inem mun theng neite ahiuve. Hallelujah. Mun theng Pathen eipeuve. Chemjam kou Jesu avantil angahna mun ahi. Chule mei atin ahi. Henge amani pachat chun mei tahtah ajeh chun henge mei amangcha lhon e. Ahinla tunin hilai muna hi tahsa mei kati angaipon, Lhagao Mei itiu hi. Hallelujah. Eihon vang imu thei pouvin hilai muna hin. Hiche Lhagao Mei tina dinga vantil gilou ho, vantil theng hon amu thei uvin, lhagao ho chun amu thei in, hilai muna keihon kakichat pen u hi. Kalenggam u bei ding. Hiche Lhagao Mei hin nanam sunga ahin salvah ding le keiho lenggam kichai ding ahitan. Kakichat pen u hilai muna namei tiu hi ahi tina ahi. Hallelujah. Melmapa. Ahile hiche Lhagao Mei tina dinga chun Abraham in maicham asemna dinga achapa angaicha in, Calvary a Pakai in vannoi pumpi chonset lhatdohna dinga angaicha chu athisan chu ahin, athisan theng. Tunia hilai muna hiche Lhagao Mei chun akon jinga, inampiu asalvah a, Michael vantil thah a apan theina dinga chu Pathen in nang le kei a kona angeh chu ipi ham? Naneisun ipi ham? Mitcho namit o chatai, natibah dang adam nalai nahi. Hallelujah. Nakhut ajeng tai ahinla, khu naja thei nalai nahi. Kapa hinkhoa kakijilna hiche. Kei jong hi tibukim lou kei bou. Kaneo lai uva kaha hi ana keh hoilou. Kanite hin avet lel. Ahung kehdoh sila hoimo a sa lhai le keh mong mong talou. Matric kabol chana chu kajachat cha jing, mi lah a hi kaham ngam lou chu. Kam kakihup thim thim a kiham ngam. Kakhangdon a pat a chu hiche jum chu kathoh e. Mi lah a kiham ngam lou, kipah hi a hi ham ngam louva kaum e. Pao lou hila insunga jong chu Thangneo kitipa chu insung uva kamthip pen asimdoh ho lah a chu ham lou pa chu kei jong chu kapan hi chu. Ka insung uva. Kapa hung jeng kit tan, kan sin sunga chu. Tibukim kei a nadamset ahin. 2003 a pat a chu hung khohse. 2018 a chu bei. Damna thu ajah teng le hoilai lai a na tao dam ami, kholai mun a mi kijen hi thajung ama chu kon hi pumpi a kong, kon ja ngai jeh chu. Angainom, damna chu angaichat jing jeh hi. Enge damlou khat hung kijong e, Pathen loupina khat imu diu ahi. Na vet khom diu ahi. Hello. Ipi jeh a kabol hen nati hin sei ti. Adih cha chan sei ta. Ipi jeh a kabol hen nati. Kadei chai. Nop mama ma hi nom am? Ama nupi hilou. Hang. Nang la gollhang ni mo pa. Upa. Itia nadei chat pan hita? Hang? Hang? Kumbul a, kumbul a, kumbul. Kumbul a. Na tha got ham ta hi? I na lo got? I na lo ji? I na lo ji ham? Ka li ji, ka li ji. Na li bal ji na. Na le ji teng hula thisan u hi pot ji am? A thisan na le kha ji vam? Atun ka mong mong a hitia hung kipui hi mi nga ahi tan tua kan taopi u chu chapang jong, alen jong ama hi anga na hin. Ipi ham lungme pe tabang a khu len tah tah khu bol jiu na. Hicha bol chai phat le a oina doh, a luchang na doh jong um ahi. Hia chu chi hi ali ahin. Taona ka manpi u le kho helou a lhu ahin, cha chu ka mat u ahin. Tahi ama hi kau ahi kisei doh in. Na tha got ham ama hi? Hi, tha lou de. I na lo de. Ima ka lo lou de. Ima ka lo lou de. Na le ji ji de. A khu de le thi lou da na le le jing le. A thisan bei lou de. Ha? Iti ding. Ha? Tulai hi thisan chop li ti hi tam kit in na. Iti na tha got dan ham ama hi? That lou ding, that lou ding. Kivahna na nei ding. Ama na het nam na dei hi? Nom am? Na kichenpi nu chu kau ham nang na hi ham? Koi jo na hi nam na jinu ta nang chu? Ha? Nang na hi na. Na jinu chu kau kisoh ta na. Ta ama jong hi soh ding na got. Dam behseh. Cha ijat na nei ta mo? Cha ijat na nei ta? Ha? Ni. Ni. Cha ni na nei ta. Ko na nam ji dan dan. Na dalhah jou ding nam ta ama hi. Na min ho ning ka seidoh sah diu tam? Ha? Na kinai uvam? Na kinai u na. Ka seidoh sah diu tam? Na kimu diu chu na ta life a. Nan toh kha kit le ka tha diu nei. Ka hing hoi lou diu nei he nam. Na dalhah jou ding nam sei ta. Nan le kit dem? Na le ji teng u khu la iti ji am? Tui ham ipi ti ham? Ha? Iti ji. Chapang ho jong na le jiu? Ha? Hita na le uva khu thisan hung pot thei am? Ha? Pot ham pot lou? Pot. Na le pot jiu? Tui ji na. Ale ta khu na le teng u la mi hung gong ji ta khu le ti ta. A thisan u khu na le jiu khu, a thisan kang ji am? Kang ji na. Ta ama hi nan le kit ham sei do. Nan le kit le i ka lo diu, ka mat kit u le. Kisei lou ta. Nan le a ka mat kit u le ti ham sei o. Ni tha diu. Ka tha diu chu na. Na ning na ka seidoh sah diu tam? Seidoh lou diu. Na phung min bou ga kisei doh. Hang. Hang, na phung min bou ga kisei doh, na min na kidoh da ta hen. Hang. Kisei o, gangin. Khuti la na bon a ka seidoh sah ding ne. Na phung min ga kisei doh. Hang. Kino ta. Na phung min bou ga kisei ta. Hang. Na sei lou le kan hal li ding ne ta chu kino ta, kino ta, gang ta. Gang ta. Ga kisei ta. Na phung min bou sei ta. Khuti la na min ka seisah ding ahi chu. Jesu mina na kiman ta ka thu thu nei ta chu na he na. Na he nam? Ha, na phung min ga kisei ta. Hao. Ha? Hao phei. Ha? Hao phei. Ipi? Ipi e? Sei hoi ta. Vaiphei. Kimai he le kido da le phat ding a. Oi, Pu John an sei kha tham ta kidong a. Mo se. Na kichai de. Na lha jeng ta chi. Na min kiseisah da tante o, na kihedoh jeng dei jin. Nan toh kha kila ka tha diu nei chi. Hoilai na le pan ji am o? Akiang a na le pan ji na. Ta la hoilai na pot di? Na pot na di kilhen loi tang. Oi a. Kan man u hi nom am? Iti am? Ha? Ana e. Chi ka hal li diu nei la chi chi chi. Na thi nom ham? Nom na sam lai mun hi? Ipi da ong? Ipi da ha ong, iti ha ong? Iti am? Vat jen jen am? Iti. Hang. Iti ham seidoh hah dan chu. Asai, hallelujah. Lhagao mei kiti chu la lai mun a hi. Lhagao mei kiti na mun chu sa hi chu na he nam. Lai mun in naho kimatna kithana na kihet chu na le. Kaose ho dinga hah um lai hi. Lai mun in na thei da vam. Hahsa di dan dan u hin na. Ta na dalha di cha. Oya na pot di na. I pot ta. Dalha jing ta. Jesu min in dalha ta. Kino ta, kino ta, kino ta. Oya pot ta. Phung min ga kidong ai, le lem hoya ba mo. Kino ta, kino ta, pot lai chang ta. Oya na ti pot lai ta, pot lai ta, dalha lai ta, Jesu min in, hallelujah. In the name of Jesus. Jesu thisan. Jesu thisan. Okay. Jesu min in ta. Aja hung cha nu nei mo. Atepi. Amin ipi ham. Hang. Oh. Changgoi khom ho kikim lou phat na na o kije thei talou. Sum hei a changgoi ho kikim talou chu ma. Lai mun a na hung kha ma. Na hinkho na hung kha lou na. Tuna. Na vang a pha behseh. Khatvei cha na hung kha lou. Ga ding o nu. Ei ha. Ga ding hite. A keu chu ka ding doh lel ke. Nang min ipi ham he nu? Lhimnem. Hang. Lhimnem. Hoilai cheng nei ba mo? Lhanjang a. Lhanjang. Oh, Lhanjang chu le. Toto la dem khu ni hu chu na. A tahsan nam na bam lai hi. Yes. A sound um lou ta chu, guitar ta chu, live a na mu diu ko. A ti jain. Lhanjang chu ka kimanchah jing na mun khat, Pathen thusei a ka chena jing ahin. Thuphon jeh a lai mun hi nasatah a dem u ahin na. Hijongle tua lhagao mang ding khat i huhdoh u chu, amun chu GMFDI mun. Na le, GMFDI mun a hung hon ka hou u chu Jesu. Hiche Jesu chu na suhdam ahi. Amen. Ding o boi Lhingneo. Ding o, ding o. Hita hi va chu na mu nei mo Lhing. Vero na mut na chu. Nampi tao na maicham lai tah na hung imun. Na kho ho hi na mu le lunghang kei kit diu ta. Jesu min in. Tui ga don o na lunglip na dingin. Hin pui da la chun thi di ta chu la. A ti bol ji ham. Oh. Kun dan sei pia nan pui ong. Ama na sei a tahsan a hung. Amen. A tahsan in a damsah ahi. Ta chu a dam chu ama a diu ta chu na khulang hovin. Ipi na sei di ta. Chinkholam in a suhdam jong hilou, Thanglinsei in a suhdam jong hilou, Jesu in a suhdam. Anu, keion ka hou ka neiu chu Jesu, Jesu min a dam e. Ama bolpa chu a kit teng le kimat kha a, an bol kit le thamgah na dinga phung min ka dohsah. Vaiphei ho ka heta, a don thi hi bia hi. Telsing ho ka hen tila ka lungdam dom nan. Henge, henge, ama, eltol na ton nei pon ama ga kihe nom ji na ga nui nau te tai hap ji vai bo ve na. Pathen min ke ti bon cha vai tao na ja lou va, lhagao khat i huhdoh u ahitan. Ka lunghang mong mong e, tun ka tao a pat na chu, abon a hiche hi kaoli, abol ngan chang hung ahi. Hita hi thisan hi ali a choh mun a. Ahile amahon lai mun hi adou kit uva, hung jong hi tampi akhau hi chu. Chapang damlou school a thi di ho jong ahen uva, bui jong dim jing. Hia chu ipi le adih pa Pathen amu jeh a chu. Pathen na itoh uva lolhin nei piu Pathen ithangvah uve. A in neite mama na hi kha dan ahi na. Tahsa lama isei thu hi. Lhagao lama sei ding Sheol kama lhagao khat akichudoh tan ahi. Hallelujah. A thusim lang chu hin sut sao ta pong katin. Tu chunga Pakai in, i nampiu, nam sepai ho, gal laitah a dia sugnu lang hoi lang i boi laitah uva chu ipi sei am. Hing, sung, Thingkang hijongle, nanei sun u chu ipi ham na. Apat tah ipi ham jah thei chu mang uvin ti chu keiman kajah ding ahi. Hallelujah. Mi phali ho jong Pathen amangchai, ti bukim lou Pathen amanchah thei tina ahi. Hin tunin Pathen in nampiu, ijahna diuvin ti bukim lou ho kiphonna ding Pathen hiche mun chu ahin lheng tan ahi. Hia tunia Pathen in Abraham koma achapa, aman vannoi lhatdohna dinga tahsa thisan apoimo banga tunia inampiu danna dinga Pathen in hiche lhagao mei hi tihkhom ding hi. Evangelist nan sem ahipon, evangelist pun thu eipeh ahipon, eihon ikidoh uva ipi kabol ding ham eitiu ahipon, Pathen in lhagao mei mitsah hiuvin, Abraham nachapa neipen ati banga Pathen in inampi uva kona adei chu hiche lhagao mei hi tih uvin ti. Hallelujah. Hia hiche lhagao mei akon jingna ding le Michael tha apan jing theina dinga, lhagao mang tamtah ihuhdohna dinguva, tunia hiche lhagao mei tina dinga, akon jingna dinga Michael tha apang chu thil dang ahipoi. Taona mitlhi ahi. Mitchopan jong mitlhi anei nalai in ahi. Hallelujah. Amitchang umlou nunga mitlhi atoh theina hi nampi a dingin. Pathen hiche mitlhi chu lhagao mei suhhatna dinga, lhagao mei avah jingna dinga, athaotwi amitlhi chu Pathen in nang le kei ti bukim lou hoa kona angeh ahi. Ibonchauva eiho a kona angeh ahi. Chule Pathen in tunia kilhaina gantha thilto dingin Pathen eikou pouvin, kilhaina gantha thilto khel a Pathen in vahchoina la sa ding joh in, vahchoina la thilto lhanga toh dingin Pathen eikou uve. Hallelujah. Tu chunga kihet khel lou le, hilai muna la hahsa tampen chu, hilai ministry a ichateu inaoteu Pathen kidang tah asem ho ahi. La hachan tampen ho na. Kipa umin, hiche chu Pathen avahchoina chu thilto khel a Pathen kipana tah chu ahin ahi. Hilai vahchoi khom hi Pakai kipana ahin, mitlhi sen khom hi Pakai kipana lunglhaina chu ahin. Hia tunia hiche maicham mei tih dinga Pathen in asangpen a pat anemchen gei in jong pan ala a, mitlhi asen thei a, vahchoi la asa a, taova dilsu thei dinga Pathen in iboncha keiuva vana go kikhol thei cheh dinga ti bukim lou ho chan gei a hoppha Pathen hin kou u ahi. Hallelujah. Hichun, hiche thu hi isuhto isei u ahipon, Pathen thu mong mong ahin. Hia Psalm 50 chang 23 a chun aseiyin, thangvahna kilhaina thilto banga bolpan eijabol ahin. Kilhaina thilto, pumgo thilto banga thangvahna vahchoina la a sapa chun, bolpa chun keima eijabol ahi, ati. Kilhaina gantha thilto, maicham ui le kel ho gatoh ngai talou, avahchoina chu itohnau hung hi in, aban Psalm 51 a chang 16, 17 a aseiyin, ajeh chu kilhaina thilto jong nangma lung kipahna hipon, pumgo thilto kapeh ding hijongle lunglhai pon nate. Lhagao lengvai a kisih hi Pathen san thei dol, kilhaina gantha tobang ahi. Kisih a, ichonsetna kisih a, Pathen nangailutna kana hephapoi Pakai, nangailutna tun neihetsan tun kahechen tai tia Pathen lama kisih a lunghei a, eima lang kisonna ho dalha a Pathen ibelpa hi kilhaina gantha tobang ahi ti chu. Hijeh chun O Pathen, lunglengvai a kisihna nei chu nangin nahsah mon bol pon nate. Abanin Hebrai 11, Hebrai 11 lou, 13 verse 15. Chuti ahijeh chun amavangin vahchoina kithoina chu Pathen henga lha jing ute, hiche chu ama min phondohna muh ga ahi. Hallelujah. Imu, ikam u, ilei u Pakai chu ena imanchah uva, tibukim louvin jong a-o ajah a, tibukim louvin jong mitlhi nampi a dinga asen chu Pathen, hijong chu asen ahile Pakai dinga lhingset ahitan ahi. Tuchung inampiu gal ijona diuva, inampiuva kona angeh chu mitlhi bouve, vahchoi la bouve, taona bouve, tibukim louvin jong hichan chu abol thei in ahi. Kapa ajangin achetmo in ahingmo in, Pathen ahou thei tapon, asah jongle alo o dat dat tan, ima sei thei tapon. Kaven lama hin khun kahung kitilkhouvin. Athi kona kum 3 sung tobang hoitah kasin kajan sunga chu, nangma ma neisil anom e ti. Mihem khat in Ei an se ji chu nom lou hel ahin, insung pumpi a kitho jin kah le, changa kah le khat bol ji. Nom lou hel ahin. Ui, that ahin. Ahin ama hinkho kan sin sunga chu, kapa tibukim jeng ta chat thei talou. Kei tibukim katibah abona kilhamsel, kahinkho pumpi katibah pumpi Pathen vahchoina maicham a dia katu ding ahi tia kalunga kakigel lhai. Kapi jong ahung ngol kit tan te singol, ei nung neh leu ve. Tunia hi, hilai muna tibukim lou hon. E nung neh leu va gentheina natoh u pouvin e. Nahet nalai, nalhuh kiche me. Mi jong naseise thei nalai. Kapi angol tan, athi konin, kum khat sung tabang ei akichem ji. Diaper kichan kila ana neh ji. Te singol ta. Kavet chu kalung na tho. Alona ji la umlou. Te singol in kaphah chu alung alhuh ngol tan a, mota ipi hetalou hi. Hiche bang dinmun jong chu ichunga lhung thei thil ahi nalai. Ahin eiho vang hichan gei dinmun chu ilhung pouvin ahi. Tunin Pakaiyin eiho a kona thilto adei penpen chu iseidoh tauvin, hijongle thusim achaina ding khat sei kate. Leng David in gal lamkai thum, gal hat cheh, mi hat cheh mi thum anei. Amaho chu Philistine ten lengho khang David khanga chun Bethlehem aum kom tauvin. Hiche Bethlehem khopi kotkha, gate kot koma chu tuikul khat um ahi. Hiche chu atui chu David chun dangchah val val tai. As mi khat touvin hiche tui chu eiga sopeh le ati. Hiche a hin khat ten aum kimvel lou chu alailunga Philistine sepai te ngahmun lailung tah chu atum keh uvin hiche sepai hattah thum ho chu lengpa dingin hiche tuikhu a Bethlehem tuikhu a, tuikul a tui chu aga thalpeh tauvin, anchoiyin David ape tauvin ahile. David in, iti ken in nangho thisan chu ken iti kadon thei ding ham? Tin Pathen lheina joh in, Pathen in chuni a David in angaichat tah le adei tah, a-it tah chu ama danggot jeh a, adangchah tah tah dangnouna ding tui chu ahi. Akoma hung lhun nungin, iti ken nanghon genthei tah a thisan phal ngam a, hichan geiya nangho thisan chu ken kadon ngam ding ham, atin. Pathen lheina joh in, Pathen lheina joh in asunglha tan ahi. Hallelujah. Tunia tibukim lou nanei sun ipi ham nampi a dinga? Tibukim hoi nanei sun ipi ham? Pathen eipeh kham cheh u. Mi a ochat angaipoi, neilou jong ochat angaipoi, gathum angaipoi. Inei sun tutu a Pathen in eipeh sun chu ipi ham? Mitchon jong tibah dang nanei lai. Tunia Pathen eiho a kona nampi tundohna dinga angeh chu lhagao mitlhi, taona mitlhi, vahchoina la, vahchoina o. Pathen in Ezekiel themgao koma thil dang athum pon, kachapa, nalungthim neipen ati ahi. Tunia hilai muna hi ito dingu chu ilhagao bou to ute. Pathen in hiche lhagao gomkhom ahung eibou. Lhagao tokhomna mun ahi hilai muna. Abraham achapa atoh in, Jesun athisan atoh in, tunia nampin hilai muna lhagao, ima Pathen maicham a hi ito diu chu lhagao ahi. Ilhagao bou ito diu. Lhagao chu hoiya cheng ham, ilungsung uva, ilungthim sung uva cheng. Lungthim pumpi Pakai dinga ito diu ahi. Hiteng le Pakai ngailutna chu ihet diu, ngailutna mitlhi chu achamlou hila hung pot ding ahi. Hiche mitlhi chu Pathen adei ahi. Mitlhi theng chu adei ahi. Galjam jeh a kah a, athi amang ho jeh a kah a, mitlhi jong chu ahi nai. Hiche ahipoi Pathen angeh chu. Lhagao mang ngailutna mitlhi, Pathen eingailutnau kigeldoh a, hetchetna, koi kahim ti kihetchetna, ngailutna mitlhi Pathen angeh. Hiche chu mitlhi theng ahi. He Pu P.S. jong chomkhat akap tan. Lhagao a kipana mitlhi sangin tahsa kilhasetna mitlhi atam e ti aphoh ahitai na. Mitlhi jong chom chu mitlhi jong chini um. Lhagao mitlhi khat um in tahsa mitlhi khat um. He Pu P.S. jong achunga natna. Hiche chu Pathen avel vel a hung sih le adong dong jeng e, eivang Pakai in asei e. Ka ngailut lou jeh a hiche nachunga thil kakoi ahipoi hiche. Ka ngailut jeh a navamang louna dinga, keiya nakisonna dinga, kaloupina nachunga kakoi theina dinga, keima neibel jingna dinga, ka ngailut jeh a kakoi thil ahi ati. Hallelujah. Hia ti bukim lou jeng, ti bukim louva Pathen nasem lona chu, nangailut jeh a, vahmang khante ama hi, ti bukim ho tobang hile, jong khan, ki khan tin, vahmang khante, alhagao beh hin theina ding tia, natahsa chu chetmo a nakoi khai bou. Hiche chu Pathen nasem lona nakihet louva ahile, tu chunga Gogo hon jong question naha bol uve. Jesu leiya len laiyin mitcho kho musah, iti tu chunga keihon jong mitcho kho musah mu nom u chu na, kei jong eisudam le tiu chu ahi. Pathen aloupi kiphonna dinguva nasem ahi. Hallelujah. Nampi a dinga taona mitlhi seng dinga, vahchoina lasa dinga, tao dinga Pathen in anasem u ahi. Pakai o najah uva, hilai muna taona muna pan nalah uva, Pathen thua naum meimei uva, nangho dinga lhingset ahitai kasopite ho. Pate, ute, chate, naote, boncha. Alhingset ahitai. Pen tuni nikho in kapa hinkho ti bukim lou kahin sin sunga kakitilkhouna khat ahi jeh chun, henge, ajeh un khatvei tao tauvin. Hilai muna Pathen loupina khat imu jeh uva chu kaphat chu kakigot toh chet ahi nan. Minute 15 lang ahung kichai kha ahile, hia chu phat hi hung kibelap kha hin, kingaithem u te. Alunghang na um uvam le, alunghang um kha ahile, kingaithem u te. Chila hin sang katin. Ti bukim lou hon nampi a dinga vahchoi la ipeh diu ahi. Hallelujah. Nampi a dinga mitlhi to diu ahi. Nampi a dinga taona inei jing diu ahi. Hiche Pathen, hiche bol dinga chu alhingset a eikoi u ahitai na. Nahinkho a chengse chu nabol phot a lhing hita chu nang dinga. Adang se chu Pathen in angaito ding ahitai. Iham tin, leng le lal hon naheimil lou jongle, hilai muna tao hon vang nakiheimil lou ding u ahi. Pathen in nampi asumil lou bangin, meithai ho, chaga ho, ti bukim lou ho, khang 10, khang 10, khang 10 sunga kisumil thei lou ding ahi. Pathen lhacha khat in asumil thei lou ding ahi, ti bukim lou ho, meithai chaga ho, nam sunga, khang 10 sunga kisumil lou ding ahi. Pathen lhacha khat kahi tia, hung kilhachasah a, khang 10 sunga lhacha dan a kikoi a, meithai ti bukim lou ho, chaga ho, sumil ho chu lhacha lhem hung hi ding ahi. Khang 10 sunga. In Pathen in, ti bukim lou kiphonna muna, Pathen hung kiphong ahin, hilai muna Pathen eivil u hin, amaho hi khang 10 sunga, nam pumpi in, ahung peng ding, ason son hijongle, asumil mil chu, Pathen in, nahamphatna jong nanga nasumil kha ding ahi. Sumil thei nahi pouve, kasumil pouve keihon. Kageldoh jing uve, kangailu jing uve. Khatvei in chun, evangelist nu, evangelist pu lamkaina in meeting chu akitouvin. Jing ham thai ham khat amanin seilhon nan tin, makhoa kem ding thu ho jong, kigotna thu ho jong, ngailut jal a, ngailut ti bukim lou kem. Ko vei 10 vei lang, get vei lang hung kibol ahitan. Hiche tukum sunga iti bol ding ham ti ho chu, ministry langa konin jong, thuphon jong hung um nan tin. Huchi teng jongle, ei jong inei khamkham in na, ngailutna jal in kipang intin. Tunia dinga chate naote, pate hung kalson ho, kakipana mongmong jeh in. Ajou le thei tui hen lang cha hen lang nadeidei kilah uvin lang tuni aman kin kapeh ding. 1000, 2000, 10000 alut jongle kin kapeh jeng ding. Thei tui nadu uvam, cha nadei uvam, pi nadei uvam na, nadon don u chu tunia ngailutna jal a. Lhacha khat in kangailutnau, kamil pouve ti vetsahna photchetna khat a kantoh ding hintin. Hi sangsanga jingkah seh in kataona vang kasumil pouve nangho. Kageldoh jing nauve, kei jong neigeldoh jing uvin na. Kitaopi to jing ute. Pen achaina in, ibol theisun u nampi dinga taona, vahchoi la mitlhi, inei nalai uvin. Ineisun itoh thei nalai uve. In Pathen ngailutna isumil thei pouve. Hiche la hi, kahin laisen, lim le mel kanei laisen, Pathen ngailutna la hi sa jing nge ti la hi. Mihem hi ipi hija ti chu hin sang kate. Ibanga nakhohsah, ngailutna sangpen anei, ngailut hephalouvin, kahinkho hi mohseh ana hitai. Kahin laisen vahchoi jing e ken ka Pakai, kahinkho lungkei jing, nang bou jui jing. tange. Kahin leiset vahchoi jinge ken ka Pakai. Kahinkho hi nadei bangin mangin. Kana chonna bang tah a nei le ding hile chun, kagu kacha le katahsa jouse chipsoh tante. Them le thal kaneh kadoh ho jong tina thei jeng. Ken vang kahe chen tai nei ngailutna. Kahin leiset vahchoi jinge ken ka Pakai. Kahinkho lungdei jing nang bou jui jing tange. Kahin leiset vahchoi jinge ken ka Pakai. Kahinkho hi nadei bangin mangin. Mihem hi ipi hijeh a hibanga nakhohsah a, mihem chapa hi ipi ham hibanga nagel tho. Ngailutna sangpen nanei, ngailut hephalouvin. Kahinkho hi mohseh ana hitai. Kahin leiset vahchoi jinge ken ka Pakai. Kahinkho lungkei jin nang bou jui jing tange. Kahin leiset vahchoi jinge ken ka Pakai. Kahinkho hi nadei bangin mangin. Kahin leiset vahchoi jinge ken ka Pakai. Kahinkho lungkei jin nang bou jui jing tange. Kahin leiset vahchoi jinge ken ka Pakai. Kahinkho hi nadei bangin mangin. Kahinkho hi nadei bangin mangin. Kahinkho hi nadei bangin mangin. Mit na sing soh kei ute. Ipu Abraham in Pathen thupeh ninin aneisun achapa atoh in, i Pathen u eingailut jeh uvin atahsa athisan ahung toh kit tai. Tuni nampiu damna dingin Pathen in ti bukim bukim lou akhan poi. I nampi uva konin Israel tin jong kou talouvin kacha tin eikou tauve. Ti bukim lou nahi pon ahi. Pathen cha nahi nahi. Van gou lo ding cha nahi tan ahi. Hingjing hat sungin kacha tia namin vo ahitai. Ngailutna sangpen a Pathen eingailut nau. Nampi a dingin mitlhi toh jing katin. Nampi a dingin vahchoi la sa jing katin. Nampi a dingin Pathen taovin asung ati sungsen. Ti bukim lou hijongle pan kalah jing ding hi tiute. Hichengse dingin Pathen mopohna eipeh chengse. Eima, eima cheh dingin, ikoma cheh dingin kitao utin, taochaina hin nei nge, tao ute. Gam lentah a, leng lentah a, kitun a, Jesu neilou sangin, tunia hilai muna tibukim lou hijongle, na aw kajah thei jeh uvin kakipah uve Pakai. O, vannoiya leng sang ja umin, ahin, vandil gilou ho po ahou uve. Keiho tibukim lou hijongleu, nangma Pathen a kahou khah jeh un kakipah. Kanam miten eisumil lou jongle, eisumil lou Pathen nang kanei khah jeh un namin theng kathangvah. Nalhatsanu lunggil a ngailut a lhagao vo maicham a nahin tosah in, tibukim lou lhagao hilai muna tamtah neihuhdoh peh tah jeh un namin theng kathangvah. Tibukim lou ho jong ngailu a, abukim ho jong ngailu pa nang kanei u kakipah uve, namin theng kathangvah uve. Tuni in kanam sung uva lhagao meitih ding hou lhatsa ho kahi. Tibukim ho haosa hoilam gei gam hitam? Tibukim nam lamkai hoilam gei gam hitam? Tibukim lou hon nam ngailutna jal in nam mun thenga lhakhat le khat ve tao khom uvin, phattheina boh e ti kahe uvin, namin theng kathangvah uvin. Lungset in amaho jousen hinna lekhabu a min ho jilut soh kei in, adam sunga pengthahna kicheh tah nei soh kei na diuvin kataopi uve. Kanam pumpiu thakhel in kabonsah uve. Tibukim lou ho toh taokhomna nikho in nachaten neipeh sun u, kamitlhiu, kalhagao u, kalungsung u, namaicham a kanampi diuvin hin tohdoh in, Jesu min in kahung taokhom uve. Amen.